Tumirada tay man ti kilawon nga kalding, tay karusing apagtubot sara na. Tay uray saan mo ilambungen nalot ng latang ngalngalin. Syempre, daytoy ukul-ukul na ti number 1 nga sadya tayo. Alakit ipanggang tayon apaglanet. Sa tay bugaan ti apoy daytoy kudil na. Ket kumot nga kablaawan dagitoy kakabagis tayo. Junior Gakad Converge SFCLU. Dennis Pasio from San Vicente Purok 6. RJ Palabay from Barawas SFC. And Jennifer Calica from Parola, Ilocano Sur. Kalpasan tayo iwain na ingpis, ada dituyem tay purong papait. Kita nyo met ngagpaiso, kas laburis lang ana. At dapay kit agibagan, nga Ilocano ket dugyot. Kunak met, kung dyan ka masaya, suportaan ta ka. Tay kunak nga ruden, lumasaray mo, agat takki ngagpaiso. Nga uray umutot ka, permi nga gadiwara. At dapay pultit nga pasurot na. Ngem wag ka, para kada kami nga purong Ilocano, isot kadugtong panagbiagnin. I love you all from the bottom bumasip. Daytan kabagis, mabalin tayon na panaltaken. Kiraan tayon daytoy kilawon nga kalding, permi kaluklukngan na. Kung ubingan na kabagis, let's G! Let's G kabagis. Joel Laurena from Barangay San Francisco. Marvin Mercado from Barangay Pagdalagan. Laya, sili, kalamansi. Siyempre, ang maawan dito paborito ti Ilocano. Purong-puro, sulidong-sulido. Takkiburistabel nga kunaga. Pure patay. Na. Final touch. Asin. Kiwa-kiwa. Siyempre, no puro ti pulutan nga maawan, ti puro nga pampabulon. Kampay, drink moderate. Kampay kabagis. Andrew Murao from Barangay Ilocano Sur. Ruel Garcia Camba. For me makapastrong. For me makapastrong kabagis. Christian Ray Munar from Macau. Nanam! Pero kabang, kung garapay yung likod ko. Kaasi man ni bumakas ng kastiti ko. Tampuluts. Sigurado nakakatayin ni kabagis Alan Cordoba Morales. Nanam!